Whamalo atu, ange ko ia mula vei ki ta huakoin ke he taolunga ai tahine wona e aho. Sai, pai peheni le vai ia. O guai hono konga e ua, e lava mai e tahine, o mahi e neongo whae tangata ki loto, ke whae whatongia, osko ia, pe whoki e tahine PFTI ki he, o tau tok hoko mai mea. O mai e tau tahine PFTI ke whae whatongia. Kole peke u whakatulo atu, kautongi atu e whatongia ngai whae. Koe tu he taini mi, o ko whakatou mau pe he tamai mo whae. Seuki. Tuku ke uhu whanga atu pe o tuangane. Ke whae ae ne vai hanga ki ono mari, kau whae ate whatongia. I he aoni, i he konga ulua ke tau olunga ke iti. Ko hono tuanga koe whala uango kumi, au fia ki toka ua noa, whakamolupe a mono katoliki vai. O kuiai a hono teki teki, o maukole ki he whahu, koe pānga e ua afe. Kole atu ki he whahu tahine polonia wakauta, lava mai o whakakakata whatongia, kai hoko atu e polokalama ke iti. Vela, vela, whahu! Teine taima ki whasi e whahu, Tene sai whamalo atu, whamole mai o to'o ange ai tuanga keiti kai ata e pangai whamole. Whafoke a keiti, ki he mea na e hau mei ai, kai whakamao popo mai e koloa e whahu, ke whahai konu tauhike ai me te koloa, pe tauhike tua, tauhike maru. I he taimi ko ia ke hoko atu koe ko ngau ai ne tau olunga ke iti. Na ia e haki whakalau pisi, na e whai he tamai a ke iti. Ko i ki whasina e whau pe ma ke iti, ki hono ahoni. Pea kloto pe e tamai mo e whae pe he e whakatuonga ane. Ke tuku mua ko he lau atu ai taanga, pea tok hau lewa ke iti e whai e polokalama. Te ukolengi a teine la atu, ke te lava mai o lawa te taanga koe tūtu uni pene ato e tuu pakupau ki ne whai e ia. Tulo atu, monu ia koe tala ngofua. Koe whalau noa koe ni koe whau peto e tuu, pakuloto peto e tuu ke ulau atu. Tapo moe taka whalu o loto tatau, vuni walu huluni he kalauni oi hau. Tapu mo lufe, pe mo tau hi whanua mano. Whatapu atu huritanu, kai ata si whakalau kau. Mo koi whanua, isa si e te haka i he langi kua tau. Fisi o e kakala o si e te lotonga ue, ta huriai e manatu o kuvevele. Ai hau toka i liku hanga wale, wisa he api ko pau, whai angai taha lave. Tuku e koloria ki he tau kakapa, fatu huelo masani i he ne kaunanga. Lose o pae apoto, tuyaki hano kahoa, sia te folau o e taulanga nā whanua. Tau e wange mua ki he lauto kai ano, i vi. O mamata he kakala mo e lupe olo. Hila kita pana sei hono louhinga no
ai langa kari o ta whenga monu ke whakauo. Ise isa koe lupe e o whakamaunga he lotu. Ngā tuwai o alaha i he hala tai tapu. Maria Keiti en Falorine si e te whakalaukau. Taulanga i whea siale e kei ngangatu. Haka whakamanimani he aho kua maalali ko hono whe unu lau momo tohi whakaau nisi. Ewa ki sangato Mateo toriaki hono manongi. Fungani pure oto he malau o wailahi. Funga whanua e te urea pe he piu o tawhahi. Ke ta tue mo mawawa i hono masani. Isa ai hau tangata o naite o loto nawai. Leo rewa maranga kau tata watu. Sai tau whamalau ka teine koe ko ngara ke programa talunga ke iti. Koe moe kore, whamole mole. E hanga i ke iti o rak talunga e foi talunga. Pea tuku pe mua o e whai hawhakapare, pe ko hatu la whare. Tuku pe ke ne tala noa e ki taanga nai whao e te ne tamai. Ke lawa ki tau sio ki ai. E osi pe tok tae lewa i ke iti. O tau toki iai lewa ha maa whana a tā lewa i pangai. Maa loa au pito. Kapung poe nakawharu o loto tatau. Vuni walu, huruni he kalauni o e hau. Tapuang he moluwe, o e tari whakawhanua hau. Whakatapuatu e huritano, kai atasi whakalau hau. Mo koi whanua, isa, si te haka i he langi kua tau. Seuke, asi e te ofa i he kakaratau. Si, si, oi, tatana, o si,
malo at ka keiti. Tene, haupe me he foi konga pe koe tau olunga. Hoko at ke e tau whakapale mai tau mawhana. Malo a pito. Ihe kakala tapu. Si oi katana, o si e
ala o paspasi mai ke tien falorine ko lava ene tauolonga i he tainimi o kua ia ki lea ala ke iti ka tak whamulemole o whakawave mai pehe o whetongi ka ke lava mai he kulahe ngai porokalama ku whemau koe ki ai ke iti kau ke change pea i he tainimi e hoko ate whai e kaisa ai ki lea ma tau tolu